Oh, kardom Karbi Anglong. Pini abangke nelitum kosonlo, nempo kehodamji. Ne nangpaklang ponpo don atum. Anempo ta adang kethe-o-e he, chiri isivet. Ilitum jongjung Karbi achiri, chiri isi chonong junchom. Pe alo tingke anempo ta me-o ta kali don atum sitame nongtang det ke chordetlo he, lasi chorlo, lasi asap sore sitame chohodam pe along ke kechor ta tangte chelang. Lahelo don atum, anempo abangke. Anempo ta nempo ju pu alam cholo don atum jo ingram pik an. Mane alam abangke nangkapangthai ta apor chelongledet titi keholoklo don atum alam abangke. Lapu an abangke chorche pin lang hu pu an abang hu athak chorche lang ke. Sonlo hopu ta chorche lang don atum jo. Pu an ta kechor tang ke dolo don atum jo, adim abangke lahelo. Lahai along an ke padap si nangkechor lang don atum alam abangke di. Lasi mane pa an kri-o-e lang. Anempo mate kri-re lang mate hodi. Pu an nangchor tang ke kosonlo. Lapu ba chorche pin lang don atum jo, alam ba rikang dopik pu ba hedi. Alam ba chorche pin lang rikang hup the bija don ke. Anempo ke klangkledet thakthaklo. Ta nempo loklo. Don atum lapu-an hedi nempo la. Me kri ta kri-olo. Anempo ta jo lang tame. Jo, pa-an kekrilo lasi. Adap le chor pu tame anak lo ho me lapu-an lo. Nempo dede jo. Jo. Oh, don atum non abangke nempo hotang alo. Alam abang hedi. Nempo hotang along pare non abangke hem kedam thupo pulo don atum. Mane ho laple dolan abangke padap si chorlang mati hedi. Lahai along abangke padap si chorlang masi. Ho hedetlo non abangke. Ingke hal pon aling ansi hodam chorlo. Amat non abangke hem kedampo pulo don atum jo. Penap abangke lapulo nangchorpo. Penap bichori nempo lo la jo. Pu hin ba. Ne rikang ke lapu dap prang prang bangpo mati don atum amat lapu koson lapu po. Rikang hek ponbom, chorbom, jo lason jalo. Don ba ingsu sak chok ma. O, iphan nopak le. Nopak, nopak pen chini si cheroji de don atum. Oh, non abang kedamlo don atum. Oh, labangke kove ajolo don atum jo, mane NGO pen keron akove apotlo, theu alo non ke. Kali. Kali tha nang, ni dun de lo abangke ron atum si. Chinilo adang thedun jo. Hu pan ta lo. Ham samo lagi. Anke lapu ta hu pan ta lo jo. Dak nangchedon nang deti don atum jo. Mane video kebonai butame kosonlo bonai thapri jo lason se nangpupu. Hala. Mane klem thapri ale ave lahai akam jo lason ja he. Anke tongsekot ke lahai ahormu ke ale pu ke longle don atum ahokpet ke. Lasi lahai akam klem hedi ining ding ni. Alam ai hedi badu abang pule klem butame YouTube channel khuli ak pen ma ni poisa monetize longphitpo. Account along poisa nangjangphitpo jo lason abangke matha nangne. Lasi mane asapso ningkan isi aphi tong monetize longpo ne mate hat ma at ma aphi tong monetize longpo ne mate ningkan hini aphi tong monetize longpo ne chini mati don atum lake. Eko pai la mate monetize teng ko tong channel tong chehingno dak pu ne mate koson pen ne neta aphrang ekta channel abangke chehingno daklo, ekta channel abangke chingbo choklo. Jo neta channel do hoilo kakhuli ke alam abangke. Sitame chun-un-edetlo, ela ekta abang chun rang rang anlo. Sitame koson pen ne hala abang chehingno daklo don atum hala abang ta. Anke chehingno dak pen ako puthot khuli thu. Hala abang ta subscribe abang do-e lang masi bonsitame a-subscribe abang vang ke vang voilo. Lapen video ta upload voilo. Chiklo jon ni ne jon thom ni sila. Halaso account ka-use thu, hala hingno dak pen ka-use thu account kimi khuli thu abang ta ma. Subscribe abang do-e lang don atum sitame koson pen ne video upload no dak. Hala abang ta. Too many strike pu lasonsi nangcheklang rong si mane video upload lo puti. Anpare hini de akhara to or idet do ke non lasi ako belek chukri thu laso channel abang si chukri thulo don atum. Lasi labang ta koson pone ining dak khak hedetlo. Kabonai ta bonai thu ong ma kamili thulo asonsi mandetlo yo. Sitame labang la isi channel abang cherang laklo don atum. Duk dukpik video kabonai ta lapen YouTube channel kakhuli putame ka-use ilitum mane use tumpi. La angbong along hedi penang an message nangle thapo hini dap tak ti lasi ot pame nangji. Neta pan ot u ane kalilang apalin parlo an ke chini lap lelang YouTube channel khuli aniyom ta. Sitame pu khuli bom upload bom titi lo lapusi mo isi bak aram kanghon pen chundun chedi mene pulo ti don atum.